Ni n tahi lahabali ni a nya a ni bɔri shɛli maa, to amaa yɛli muɣisirili shɛli din yɛn be di puuni lala bi so o ni yɛn ti a maa o leei buɣ bia. O ti bi balaga shee a tih o na. Ka o kanna ti maani buɣili ŋɔ yuuni yuuni kam. N ku chaŋ li zuŋɔ, n ku chaŋ li biɛɣuni. To a yɛn baŋ ni buɣili bia n-nyɛ a, a yɛn baŋ ni buɣili bia n-nyɛ a, ʒiya guhi ma. Badiri bana, shee o kana nti mali baɣa yuli maa, ka pala o yɛn kpimi yɛn ba shee bi kana ti mali baɣa yuli maa. N daa kana nti yɛl a, ka a yɛli ni n kana. To a nya ni kana ŋɔ maa, n kamina ni nti yɛl a, yaa guhim din yɛn kana di nyaaŋa. Mani ŋɔ nyɛla ŋun yɛn paagi afa jɛma n-zaŋ o chaŋ buɣili maa ni ka o ti tum lala tuma maa ka m paɣa maa tiligi. So n-kani ya so n-ka dunia yaagi zuɣu n-ni tooi nam nyɛvili shee Naawuni shiri ka a ŋmari ma. Chicken chicken baagi, chicken chicken baawi, baawuri zuna, baawuri zuna, baazuwi. Chicken chicken baagi, chicken chicken baagi, baawuri zuna.